Witajcie. Dzisiaj szybki unboxing piątkowej przesyłki. Taki intensywny weekend mieliśmy, że zapomniałem całkiem o tej paczuszce. Mam nadzieję, że jest to dostawa just in time, bo jak zobaczycie, nie wiem, czy aparat ostro złapał, od jakiegoś czasu kabelek zasilający od iPhone'a mi się zaczął szczępić, więc stwierdziłem, że trzeba zamówić w Chinach nowy. No i co ciekawe, zamówiony 2 tygodnie temu, a już jest. Czekam na jakieś tam paczki sprzed miesiąca, półtora. Natomiast jeśli chodzi o kabelek, Chińczyk się sprawdził. O, mamy jakąś ładną wizytówkę z kodem QR. Proszę bardzo. Nawet namiastka hologramu jest. Z jakimiś paczkami jak na banknotach. Patrzcie, jaki ładny. W oplocie płóciennym. Zaraz zobaczymy, gdzie mam drugi telefon. Pasować. Pasuje idealnie. Niestety te obudowy mają ograniczone wycięcie i czasami przy niektórych kabelkach ciężko jest podejść. Zobaczmy, jak długi. Tak samo jak stary. Dokładnie. Niestety zasilanie ma w podłokietniku. No i też jest problem, żeby sięgnąć, jak jest telefon zamontowany na desce. Dało się... Oj, popatrzcie. Nawet podświetlenie jest. Także link znajdziecie poniżej. No i trzeba jechać do pracy. Jak widzicie, już kurteczka zimowa. W tej chwili we Wrocławiu mamy 3 stopnie. Rano jak wyjeżdżaliśmy były 2. Także już powoli ryzyko śniegu. Będzie trzeba opony zmienić na zimowe. Ten komfort, że na szczęście mam na felgach, więc mogę to zrobić sam. Ale chyba jednak podjadę do wulkanizatora. Ostatnio tak się utytłałem. Nie wiem, w tym Citroenie hamulce tak brudzą felgi. Dobra, to było na tyle. Hej!